penentuan batuk, kita lihat dulu, kita kaji atau gali riwayat dari pasien, sehingga juga pemeriksaan fisik, kemudian juga tanyakan tentang lingkungan maupun faktor pekerjaan dan eksposur perjalanan. Nah, ini kita investigasi atau kita kaji riwayat dari pasien tersebut. Jika memang batuk tersebut ada mengancam jiwa, nah ini ada bendera atau namanya red flag, ya, yaitu di sini ada sebagai pengingat atau periksa secara rutin. Kita tanyakan bagaimana menilai kualitas hidup batuk atau tingkat keparahan batuk dengan alat yang tervalidasi tentunya, kemudian tindak lanjuti pasien secara rutin 4 sampai dengan 6 minggu. Apakah pasien tersebut bisa pneumonia atau parah eksaserbasi, atau bisa juga asma atau COPD, chronic obstructive pulmonary disease, atau PPOK yang disebut PPOK, atau penyakit paru obstruktif kronik, atau juga bisa PE atau emboli paru, atau gagal jantung, atau serius penyakit lainnya. Nah, kalau memang terjadi gejala seperti tersebut, kita bisa mengevaluasi dan obati lebih dahulu. Kemudian kita pantau selama 4-6 minggu. Kemudian jika memang tidak mengancam jiwa, ya tidak mengancam jiwa, kita lihat apakah dia ada infection atau infeksi. Jika tidak infeksi, apakah low respiratory tract infection atau infeksi saluran pernafasan atas, atau upper respiratory tract infection atau infeksi saluran nafas bawah. Ya, kemudian jika memang ada kondisi low atau LRTI, ini bisa juga kita lihat apakah pasien tersebut masuk dalam kategori bronkitis akut atau pertusis atau batuk rejan. Nah, ini juga harus dipertimbangkan TB atau dalam daerah endemis atau berisiko tinggi. Nah, dalam pengingat ini perlu juga kita kaji bahwa apakah pasien tersebut ada batuk berdarah, ya, atau memang pasien tersebut perokok atau berusianya 50 tahun dengan batuk baru, atau pasien dewasa berusia 55 tahun sampai dengan 80 tahun yang menghabiskan mungkin sampai dengan 30 pack per tahun, ya. Kemudian dan selama 15 tahun sudah berhenti merokoknya. Kemudian juga apakah kita lihat ada sesak nafas, ya, apalagi sesak nafas yang menonjol terutama pada saat istirahat. Kemudian juga gejala demam, penurunan berat badan, ya. Kemudian juga penambahan berat badan. Nah, ini juga harus dilakukan pemeriksaan pernafasan abnormal, fototoraks, atau juga bertepatan dengan durasi batuk. Kalau untuk yang eksabersasi atau yang sudah ada sebelumnya sudah ada indikasi sebelumnya, ini mungkin bisa kategorikan apakah pasien tersebut asma, ya, atau bronkostasis atau UACS atau upper airway syndrome atau sindrom batuk saluran nafas atas, atau bisa juga COPD, ya, tadi yang PPOK, penyakit paru obstruktif kronik, atau juga ada penyakit lain. Ini untuk penentuan atau algoritma batuk akut. Kemudian rentang penyakitnya mulai dari penyakit infeksius sampai dengan alergi hingga efek samping. Ini juga penentuan algoritma untuk batuk subakut atau batuk. Ini juga kita lihat, kita kaji juga, kita gali juga historinya, kemudian juga digali juga lingkungan dan pekerjaannya, kemudian faktor eksposur perjalanannya, ya. Apakah juga memang pasca infeksi
atau mengancam jiwa, ini juga bisa kita lihat apakah memang ada radang paru-paru berat atau eksaserbasi atau asma atau COPD ya, emboli paru ya, atau gagal jantung atau penyakit serius lainnya. Nah, ini dievaluasi dan diobati dulu. Evaluasi itu sekitar 4 sampai dengan 6 minggu. Jika tidak pasca infeksi ya, kemudian kita lakukan sama seperti tadi batuk yang kronis ya. Kemudian jika onset atau baru dari kondisi yang sudah sebelumnya, ini bisa juga dikategorikan apa pasien juga UAC ya, kemudian ataukah asma atau GERD atau bronkitis atau bronki, ektasis lainnya ya. Kemudian juga kita lihat, jangan lupa kita periksa juga secara rutin menilai kualitas batuk dari pasien tersebut ya, dengan mengingatkan pasien tindak lanjut secara rutin selama 4 sampai dengan 6 minggu. Dan sehingga batuk juga, batuk itu memang gejala batuk membutuhkan terapi yang berbeda. Jadi untuk batuk kronik, ya kita juga gali juga ya. Di sini memang ada gali histori dari atau gejala-gejala pasien ya, dengan apakah pasien tersebut melakukan atau mempunyai tadi hemoptisis ya. Kemudian juga kita juga gali penyebab batuk yang disarankan, perhatikan juga kehidupan yang mengancam kondisinya ya. Kemudian kita lihat kalau memang merokok ya, pasien juga merokok, kita edukasi untuk pasien tersebut untuk berhenti atau menghentikan kegiatan merokoknya. Kemudian juga untuk jika pasien ada 4 penyebab paling umum untuk dipertimbangkan, yaitu pertama adalah upper airway cox syndrome atau sindrom batuk saluran nafas atas, dengan mempertimbangkan apakah memang adanya sinus yang tidak sesuai atau yang tidak ada perubahan, kemudian juga apakah ada nasofaring, kemudian evaluasi alerginya, dan kemudian memberikan pengobatannya, kemudian juga evaluasi untuk asma. Jika untuk asma, evaluasi juga atau dilakukan pengobatan atau dilakukan tindakan spirometri, kemudian juga tantangan, kemudian di bronko provokasi, kemudian dievaluasi alerginya dan juga diberikan pengobatannya. Kemudian kalau untuk NAEB atau bronkitis eosinophilic non asma, itu evaluasi idealnya memang dilakukan atau digunakan adalah evaluasi alergi dan pengobatan empirisnya. Kemudian ini pengelompokan batuk berdasarkan tanda klinis, yaitu pertama adalah batuk kering atau tidak berdahak, dan batuk produktif atau batuk berdahak. Jadi batuk kering itu ditandai dengan batuk tanpa mukus. Ya, kemudian penyebabnya itu bisa dari asma, kemudian infeksi saluran nafas atas, atau postnatal drip, atau GERD, ya, gastrointestinal reflux disease, atau menggunakan obat ACE inhibitor. Kemudian kalau untuk batuk yang produktif atau yang berdahak, ini ditandai dengan produksi lendir itu kurang lebih 30 ml per hari. Lendir diproduksi dapat berupa mukus atau cairan serus serta disertai dengan darah atau nanah. Ini ada manajemen batuk yang harus manajemen batuk juga harus dapat menyeimbangkan fungsi protektif dan gangguan yang dirasakan oleh gejala ini. Contohnya ini ada guideline dari Chronic Obstructive Pulmonary Disease Update, ini bahwa dikatakan bahwa untuk pasien dengan COPD ini jangan diberikan obat antitusif. Ya, jangan diberikan obat antitusif. Ini ada guideline published Juni tahun 2010 ya. Dikatakan bahwa antitusif untuk obat-obat antitusif jangan diberikan untuk pasien-pasien dengan COPD karena justru menyebabkan retensi dari sputum. Sehingga penting untuk mengetahui dari batuk pasien sebelum kita melakukan terapi ya. Jadi sebelum melakukan terapi kita perlu melakukan mengetahui penyebab dari misalnya di sini adalah
demam biasa. Demam biasa ini sebagian besar karena virus, kemudian juga influenza, ini juga biasanya dari, berasal dari virus influenza, kemudian bronkitis akut, ya ini bisa dari virus,